Ju ju bekkunore Jumsudok Times-or toppettun. Digol hoyek din dhori pneumonia a sei loge nanan rugot songmomi oi doj macche sigon sitti Sorman Chakma. Babo nang Lalu Prasad Chakma. Ma nang Unisha Chakma. Adam Bajeichhora, Kamalanagar, Mizoram CADC. Tenga poije no thanai gom sigicche guri no patton tar ma babe. Bap bei ma bon lok, ejo bege milinei sigon sittere porane bajebar seretta guri. Bap bei ma bon lok, toma idu hojoli thelo, je jedok pare bolabol dinei sigon sittir sigiccher bolabol dibatte. Tomar ek tengar bolabol loi sigon sittir poranan baji pare. A sei loge Gojen Buddhottun topona guri do Sorman Chakma jadi madi gaoli gom oi pare para. Bolabol dibar ole Google Pay number 8729946792, account number 39527905639, IFSC code SBIN0005244. Ei nomborot bolabol di pariba. Ek ekkan hoboror somare gunatte obatte bege mili somar podi follow guri thago Jumsudok Times-o loge. Patturu turu.